Jɛn cäŋ i̱ jiɛn ɛ gaat ɛn tetda kä Nathir. Ɛ jɛn cäŋ ɛ thuk ram rɔm can cɛ ŋuɔɔk. Kä ɛ jɛn cäŋ ɛ 100 years mi ca wä celebrate wun mi di̱i̱t ni ŋot ɛ tik mi ca ruac luaal ca loc kä zero. Cɛ ruac Kuɔth ɛ kul lar kä Hebrew cio̱k 4 beth 12 in. Tɛth lɔcda Kuoth wi̱c kɛ wä mɛ ca ba̱ny thi̱n mëë ka̱n ni ni dap mɛ ni ɛn tɛm. Bä rɔɔdɛ lɔ gɔ̱ wi̱i̱ pi̱i̱ni. Bɛ tëë diaal tëë ca bul ti cäŋdiɛn kulɛ cop ɛ walɛ. Bi Jesus min ciɛ kulɛ gɔ̱r kä Hebrew cio̱k 4 beth 12 in bɛ kä lɔ rialikä bɛ kä lak kɛ riɛmdɛ. Ci lɔcda cɛ tɛɛth. Kɔn nɛy tin ŋäcɛ ci gaat rɛn rɔm rɛy wec dhɔra kä kuany lual thään kä Nathir. Kä cikɛ ben guut cikɛ wä kɔr gua̱nikiɛn. Thok den ɛ jiöŋ yɛ wec gua̱a̱ra, thank you. Dhɔra daan yɛn a lar ni ya dil guec la bin ni nɛy ko̱o̱m ëë cɛ guut ci dam biɛt dhɔra. Cäŋ ni ruac di̱i̱t mi ci nɛy päl. Wëë raan ni waŋden Kuoth. Kuoth Nhial la cɛ. Kuoth ëë kun nɛy lɛ jaat den ëë mun ma nyɔk kɛ ti̱em ku a dhɔra. Ca nɛy dap thi̱n ma gaat kɔ ma gaat rɛn tin ci thuɔ̱k. Dee lar ɣöö ci lɔcdan tɛɛth ku canɛ cäŋ ɛmɛ cop kän kɔn diaal thuɔ̱k. Gaat kuany lual thään, gaat nyiet kuany lual thään, nyiɛ kuany lual thään. Kɔn nyier ti ci kuany lual thään wä yiɛc. Raan thum ni yio̱w ri kith ku ba dhɔrun ba wä yiɛc. Kui̱c kɔn a yiëc kɔn, yiëc kɔn dhɔl. Cieŋ ëë cɛ cop ba Nathir juwa ba nuŋ mamori mi ciöt Jesus. Ëë pal kɛ nyɛ guɛn ciöt kɛnɛ nyakuan rɛydɛ. Kä ba wä puth 100 years Pastor Gatlual. Nyier kuany lual thään diaal ɛn nyam ci dap kɛ Nathir la yur ni yio̱w ri kith US dollar piny. Cu nɛy kɛ naŋ ca wec wec yiëc. Den ɛ lar ɣöö kuany lual thään walɛ di̱t i̱ thɛ dee ci nɛy bi forget. Bɛ yiëc cäŋ ɛ käm nɛy ɛ kä jalap. So ɛn ram mi te kä kuany lual thään a ci wä tɔ̱ɔ̱c ɛ kɛn ɛ cäŋ ɛ mɛ celebrate. Because jiö thank you kɛ ca mɛk. Cäŋ ci gaat rɛn thuɔ̱k te dee dä cäŋ ëë ca kä bur piny. Ni kä rɛw kɛ ri ëë ca wuɔ̱ckɛ. Kɛm kɔlɛn ca bi pith ɛ tɛm min tëë. A dee kɔn wec ɛn dɔ̱ŋ jiɔ lɔcdun kɔc kɛ ɣöö cärɛ mi jɛn wec ëë tuɔɔk kɛ rik diaal ni mëë ka̱n kɔn ɛ dap ma walɛ. Thok cɛ wi̱i̱ diaal lɔ dɔp. Dee kɔn Kuoth jiök i̱ thööri a lɔcdɛ kɔc kɛ gaat rɛn tin ŋo̱o̱r raar ɛ kä pälɛ kä. Ku bɛ ŋuuk ɛ jɛn mi tëë kɛ ri̱th ɛn min ci dɔp. Bɛ yieny ɛ jɛn ɛ mac ɛ ci dɔp. Kuoth Nhial, Kuoth Abraham, Kuoth Jacob. Ci nɛy col cäŋ ɛmɛ Garan ku kä Hebrew cio̱k 4 beth 12 yɛn ci nɛy jiök inɛnɛ thɛpdä cä gɔaa, thɛpdä cä kɔc muth ɛ kui̱ni kɛ da̱ŋ rɛw diaal. La yiëth ɛ kam cɔ̱ɔ̱k kɛn kuath ɛ kam ti̱i̱ kɛn yiëë. A dee kɔn Kuoth Abraham jiök a wec mi cɔal i̱ kuany lual thään min ci gaat rɛn lo̱c nyɔk anaŋ a lɔcdɛ kɔc kɛ jɛ cäŋdɛ wal. Jɛn cäŋ ëë pɛn kɛ jɛ thi̱n kä cu nɛy diaal ji̱diɛn cu kɛn yiɛn ɛn ɣöö ɛ thaak cua kɔn jiö thaak ɛmɛnɛ ɛ jɛn min in ti̱ti̱nɛ kä cua yɛn gua̱a̱dɛ. Kä jɛn thuɔ̱k ëë thuk kɛ gaat. Cäŋ mi ci dee ruëëc dee Kuoth jiök i̱ thank you kɛ ŋot kɔn kɛ tëk. Ya dee Kuoth jiök i̱ thank you, cɛ gaat rɛn naŋ, cɛ gua̱n kɔn naŋ, cɛ man kɔn naŋ. So ti tiɛɛni ti ka̱n gar kɛ kɛn ti naŋ. Cikɛ wuni kɛn ti naŋ. Kɛ gaat ti tiɛɛni lɔ̱ŋ. Bun ti wuni cikɛ thuɔ̱k rɛy wecni wen kä kuany lual thään. So dee lar ɣöö ta̱a̱ kɛ peace kɛ ɣöö a walɛ kɔn ëë ci rɔ lath ɣöö baap. Cäŋ ni ɛn contribution ci nɛy ɛ päl. Thɛɛ ram mi thiee rial ŋak ku ŋäc raan ni jɛ bi ŋak bɛ wä jiäk ala jɛn. Thok jɛn cia nɛn ɛ walɛ di̱t i̱ thidɛy kɛ cäŋ ëë cup kɛ wecdan ɛ ɣöö bi nyiŋ bikɛ thuɔ̱k tetdɛ dan kä kuany lual thään. Ɛn raan a ku wä one by one. Ɛn Nasir Juwä ku guil, ku guil wi̱i̱ Kiɛɛr Mbor, ku guil kä Mandɛɛŋ, ku guil kä jɛ Nuäär dhun kä Matar, guil dɔɔŋ kɛnɛ garɛn. Ku payɛ mëë cɛ thuɔ̱k kä kɔn, cɛ rɛ mi dee lɛl i̱ bikɛɛdɛ. Jɛn payɛ käm nyiŋ mun kä cɛ kä thuk. Thilɛ gaat te wi̱c mɛ walɛ. Tho Kuoth lɔcdɛ kɔc kɛ cäŋ ɛmɛ. Bä basket kä dit ɛ puc kɔn wec kä Nebraska. Ruɔ̱n ëë ci mission ben wi̱i̱dan cɛ wee Kuoth Nhial ɛ ɣöör kä nɛɛkɛ. Ɛ jɛn i̱ gaat Israel mëë ci can cɛ di̱t kä ci lul di̱t ɛ wa cua da̱m ni kɛ Moses. Amen. A wa cu riɛk kä ɣöö pärkɛ kɛn ɣöö dee kɛ wä kä Red Sea. Bikɛ kula gaat Israel bikɛ rɔ ŋa̱c ci yiër ŋuɔk. A wa cu riɛk tuɔɔk cua da̱m ni wec ɛmɔ cua da̱m ni ji̱ Moses. Ala Pharaoh. A wa kɛ ɣöö ca da̱m Moses. Mi luni ɣöö cu riɛk gaat Israel cu history dee cua Moses. Cu title jiɛn kä Egypt cu cua Moses kɛ ɣöö ca gaat ca kä wä nyuth Moses kä ca mar mar lɛl ɛn i̱ cieŋ mi gam gat kä Egypt. Jɛn bi a ŋa̱c ɣöö dho̱o̱l kä jɛn bi a ŋa̱c ji̱ nyal. Cua Moses cu wä jek ɛ dho̱o̱l kä cua wa kui̱ yiër kä cua käp nya Pharaoh cu wä pith. So jɛn tuk Israel kä Moses. Ɛn ɣöö bi kɔn kulɛ ben mi̱erä kɛ kɔn Israel kä walɛ mi̱er kɔn kɛ kɔn kuc kɛ kɔn Junub Sudan. Thilɛ ram mi ba lo̱k thi̱n. Tho jɛn bäth mi bä cu kɛt ɛ bä bɛ raar tëë mi dɔ̱ŋ bä la̱t luaak Kuɔth. Dee jiöŋ kɔn ɛn raan a bä raar kɛ puɔ̱nydɛ. A thank you ko cia guic thilɛ mi dɔ̱ŋ mat thi̱n mi bä kɛ raar. La ba raar kɛ ɣöö nɛnɛ ŋi̱c kɔn ɛ wec tëë ko̱o̱r. Ɛ cäŋ ɛ ram mi guic ji̱ mi di̱t ɛ ŋuɔk ɛn ɛ wen ka̱n ɛ ŋa̱c rɛy päth ni tin canɛ naŋ kiɛ ruɔ̱n i̱ tëëkɛ ram guic ni ɣöö tëë gua̱n tɛɛr. Gua̱n tɛɛran ɛ cɛy-tan ɛn ci gaa loc kä dhir ɣöö. Gua̱n tɛɛran ɛ cɛy-tan min ci gua̱ndi̱t ni woc wi̱c kä tekɛ thäär jiɛn ɛ walɛ. Kä ci ku com ni kä ɣöö Nuäär kä ŋuan tëë thäär jiɛn kɛɛliw. Tho thilɛ tɛth lɔaac ɛ Kuoth lɔcdɛ kɔc kɛ wec kɛ ɣöö dueec in ɛ kɔn. Kɛ dee cɛ duec Israel cɛ duec ni kuc ɛ walɛ la kɔn. So canɛ pal kɛ ɣöö luäk nɛy. Ɛ jiäk mi gɔaa a la puɔ̱ni kɔ kɛ la thupɛ kä ba kɛ liŋ gɔaa. A kuäärä kɛ ɣöö guic kɔn ɛ ci message a wä gɔaa duŋ wä message a gɔaa thil ram ni nɛ ka nɛk. Ciɛ jɛn ɛ kɔn ɛ nak ɛ kɔn gɔlɔ. So message cɛ wä rɛc ɛ Kuoth Nhial ɛ dɔɔ lɛpɛ ɛ cäŋ ɛ pastor ɛ dee kɛ nyuur face to face kɛ jɛ kɛ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n thuɔ̱k. So ci duec ci di̱t ɛlɔ̱ŋ. Cu gaat Israel te ri cucä. Cu kɛn ɛ ben ŋa̱c i̱ wecdiɛn cualɛ Israel. Cukɛ pay kɛ ɣöö wecdiɛn ɛ Israel bikɛ bɛ raar rɛy riɛk gäädi. Mëë ci kɛn bɛ raar rɛy riɛk gää nɔnɔ. Cukɛ cu ben tekɛ ɣöö nɛnɛ cukɛ lɛ claim a kän duɔ̱ɔ̱r bi kɔn wäni. Cäŋ ɣän cuŋ rɔɔdun ɛmɛ luaak Kuɔth ca dee nhɔk. Duɛ kɔn ruan ɛ bɛɛk rɔɔn ciɛɛk. Ŋot ɛ riɛkdan ɛmɛ kɛn ɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö cäŋ kuäär dɔ̱ŋ ba nööŋ ba kɔn duec kɛ jɛ köödi lɛ lɛp nyääl a wa̱a̱ bä banɛ rɔ lo̱k. Cäŋ kɔn män lar ɛ tɔ̱ bä ba ciek kuany bɛ na ruac dee ciek wä nyɔk ɛ lo̱k bä run. Dee wä tekɛ thaay min ku kɔn lɛ thöŋ walɛ la thaay ɛ ji̱n thöŋ kɔn. Ɛ wä bä raan support kɛ interest. But cä pal kɛ wä bi Kuoth a woc thi̱n cä raan bi support kɛ interest. Mi ci jek bi support, bi support. Thilɛ ram bi a kä jekä. Cien bi dual bi support. Kä cien bi dual i̱ kuun nɛnɛ ba wä jiök kä mɛ ciɛ support ɛ cien bi support. Cien bi lät kɛ jɛ. Ku ciɛ la̱t Jesus. Ɔ päth Jesus min ci kɔn cɔl. Ɛ jɛn i̱ cä ram mi kui̱ ji̱ thom ni mucdu kuɛ support. Kuɛ support kɛ ruac. Cuɛ support kɛ wä kuäthi ni yɛ. Ni jiäkä nyin kɔn kä Junub Sudan kän kɔn rɔɔdan support kɛ mal. Can support ni rɔɔdan kɛ liaa. Kɛ la lɛpdan cɛ duec ni liaa. Ci liaa ci gaat rɛn cikɛ ŋuan ni män Jɔ̱ɔ̱n ŋuan. Ci ciëndan cɛ jiääk. Message dan ni wä walɛ Nasir dit today. Ka gaat Nasir ɛ cäŋdiɛn ɛn cieŋ Nasir ɛn nyɛ Nasir. Kɔn nɛy tieŋ jɛ Nasir yuɔ last 2 years ago. Ci kɔn yio̱w duec ɛn ram mi tëë gat mi cɔal Nasir cuɛ yio̱w yor piny. A gat nyaadu, a gatdu mi ci dap, ci kɔn Nasir support ca lan iwän. Ɛn walɛ canɛ support ɛn ɣöö cieŋ ci duɔth jiɛn kɛ cieŋ ci duɔth mundu. Kän gat mi gat Nathɛr mi ŋäc gɔɔy Nathɛr mi ŋäc jɛ la tëë ni jɛn a tëë ni kɛ dec. Tëë dec in bo̱r kä tëë dec in ca̱r wan ni ca̱r a gua̱ndan. Ɛn ca bɛ ŋa̱c dämaar ɛn cɔt cɛ lät ala police.